Today, I'm going to begin our series of lessons on the top priorities of a faithful disciple of Jesus. The top priorities. Remember, look at it. Halang nga priorities kakabsat no di ka top priorities of a faithful disciple of Jesus Christ. Shall we pray? Apo Diyos nga langitan, nagyaman kami, kada ito'y ngayon impress mo, itiadipon mo, nga mensahe, nga mang-revive, mang-encourage kada kami, tinaun-uneg pa'y, nga commitment, iting kami pa nagserbigan ka, ken panangipatungpal iti trabaho. I pray that you bless everyone watching and listening right now, Facebook Live, YouTube, Zoom in the sanctuaries. Sapay kumata na pintas internet connection, Apo. In Jesus' name, I pray. Amen. Okay? The top priorities of a faithful disciple of Jesus. Now, question. Pakitang pelang ti Zoom. Siya sino kada kayo? Iti mangibilang iti bagina, uno sarili na, nga may saka a disipulo ni Kristo. Raise your hand. You count yourself a disciple of Jesus. Can you raise your hand, please? Okay? Now, what is a disciple of Jesus? No, disciple, which it means kakabsat ti disciple, follower, uno learner. Sumursurot, agad-adal, kiniapo tayo nga Hesu Kristo. Okay? Now, kada kayo nga nangitayag itima, who among of you can count yourself a faithful disciple? Mabaling ako natin siguro kat pastor, hangko amo nga ibaga, no siya kat faithful nga disipulo ni Kristo wano saan. So kay ti dayto nga series, ipakita kada kayo, dagiti prioridad, di may nga disipulo ni Kristo, tapno dito'y tayo nga ma-evaluate, ma-examine, dagiti bibiyag tayo, no tayo, kat faithful na pudno nga sumursurot kiniapo tayo nga Hesu Kristo. What is a priority? First of all, priority is a thing that is regarded, maibilang as more important than another. So hantay pagsasaritaan ita, dagitihan na importante. Tilang pagsasaritaan ta ita, dagiti importante, ngem dagiti mas importante, ngem dagiti daduma nga importante, uno nasisita nga banbanag. Now, adu dagiti nasisita nga kasapulan nga sangwon tayo, asikaswon tayo, ngem kas napudno nga disipulo ni Kristo, dagitoy nga banbanag ket mas nasisita nga ipangpangruna tayo than the rest of the important things in our life. Another meaning for priority is something that is very important. Encircle that word very important. And must, encircle the word must, hana dapat nga may set aside, wenno maitungtung kwa, wenno malibtawan. It must be dealt with before other things. So again, adu dagiti nasisita nga ba nagtibiyag tayo ngam daytoy ngay nagiburay kada kayo ket major things, more important than any important things in our life. Now, setting priority is necessary in order to accomplish everything that needs to be accomplished. Now, siya sino kada kayo ti makaibaga nga kunam ita, pastor, adut na accomplish ko itang alawas. Alright, very good. Na-accomplish tayo di kita kakabsat because in prioritize tayo. So setting priority is necessary in order to accomplish everything that needs to be accomplished. No daduma kakabsat, kasla kadagiti agbasbasa. Sino kada kayo ti agbasbasa, itayag nat ima na. Those of you who are studying, raise your hand. No daduma, da kayo agbasbasa, awan mak-accomplish you. Hanyo malmalpas, dagiti modules you. Hanyo maliplipas, dagiti project you. Amoy no apay,
Kasi awan sursurutem nga priority. No addaman, di ka matsursurutem deta nga priority. Priority, day nga subject, nga dapat ilipas mo, ngem addamat ti adaduma ngayon unam, kesa dayjay. Iso nga di malmalpas, awan mag-accomplish tayo. But as a disciple of Jesus Christ, what are our priorities? Ana dagiti dapat nga priority ti maysa nga napudno nga disipulo. Take note ha. Top priority before anything else. So iti dayti nga bigat kakabsat, itud ko kada kayo ti umuna nga top priority ti maysa nga napudno nga disipulo ni Kristo. Number 1 is to pray and to intercede for others. To pray and to intercede for others. Basahin tayo namin. What's our lesson 1? To pray and to intercede for others. Kasla kung matimay sa nga building kakabsat, adut makikita nga patpatakder dito, bakara itatag, kakapintas ti building dito, bakara. Kanda kiti daddo mga munisipalidad. Ngem, bottom line, no makita yung kakabsat, amin digito nga building, dadakkel wano basit, simple man data nga building, wano sophisticated, mabaling nga data kakabsat, kat bungalow, wano 2-story, 3-story, wano uray pay, digiti dadakkel a building ti Makati, no makita yung kakabsat, sakbay nga mapatakder amin digita, mangrugi amin iti pundasyon. What is a building without foundation? And a building, whatever it is starts or begins with foundation. That is the top priority. And so it is the same thing with the Christian. Mabaling nga sikak at kala di building basit. Mabaling nga barbaro kapela nga disipulo ni Kristo. Wenno nabayag kan nga disipulo ni Kristo. Mabaling nga sikak at agdamdamo. Wenno agserserbikan nga nabayag iti yapo, laglagipem nga amin na balaygi, success, wenno victory, mangrugi amin iti kararag. Kas building, dakkel man wenno basit, nangrugi amin ti pundasyon. Dahil tamang ka 10-story nga building wenno bungalo, nangrugi amin ti pundasyon. Kat datayo mo da Kristiyano, disipulo ni Kristo, mabaling nga damdamo mo no nabayag kan, agserserbi ka, wano mangrugrugi ka pelang, amin na balaygi, success, iti panagbiag mo kasbay sa Kristiyano, mangrugi amin, iti panagkararag. So therefore, panagkararag, kan panangibabaet kadagiti dadduma, should be the top priority of each and every one of us. If we are to be a faithful, successful, victorious disciple of Jesus Christ, masapul nga rod kakabsat, ngayon una tayo nga kankanayon iti panagkararag. The Bible is filled with the scriptures on prayer. Adu kakabsat nga bersikulo ti Biblia ti makitam may panggep ti panagkararag. Dahiti nga Biblia, it has a record of our Lord Jesus Christ, our Master, who prayed 25 times during His earthly ministry. As an example, makita tayo Luke chapter 5, verse 16. Kunana, and He withdrew Himself into the wilderness and prayed. Jesus was very busy. Ato digiti tao nga abangken kuana. And He was busy with His preaching ministry, healing ministry, helping ministry. Kat despite of His very busy schedule, nakita na ti pateg nga imadayo isuna kadagiti adu nga tattao ket tilang nakita na nga lugar nga nasayaat nga pagkararagan ket ijay wilderness. Wano disyerto, taawan ti disturbance kakabsat. Ipagpakita na dayta, ngano iti panagkararag ket top priority iti kiniaputa yung Hesus Kristo, ti panakisarita na ti Ama on His human ministry, we should not take prayer for granted.
Hantay kumakunaan, busy ak ngamin. In fact, laglagipem, nga nukas kinabisim, mas pa'y kuma nga agkararag ka, tanabalbalay gi ka kadagiti trabaho, nukas kiniapo Jesus, ikam ti tiyempo ti panagkararag. It was one of the valuable lessons that Jesus taught to His disciples. Now, before we move any further, anya kadi ti panagkararag. Tuno Merkules kakabsat, isurok to kada kayo, the 5 types of prayer in the Bible. 5 nga klase ti kararag nga makita tayo iti Biblia. Ngimsakbay nga maadal tayo, deta 5 nga klase ti panagkararag iti Biblia, anya kaditi meaning ti kararag. Adakada kayo ti makaibaga, ti meaning ti kararag, anat panagkararag. Sa bali jay lwalo, ti lwalo ing kabesa, hamo maibaga, jay dapat mo nga ibaga, no lwalo iti surusurutem. Ti kararag kakabsat, listen, the meaning of prayer is this. Prayer is the only avenue by which men can communicate with God. Today, cell phone is one of the avenues by which we communicate to one another. Kaya kahit malayo man, malapit na din dahil sa tulong ng cellphone. Isu nga uriya that abroad iti kabagyam, kasla nagalistogan na kasideg ti panagsasarita gapu ti cellphone. Kasta tayo mat iti apo kakabsat. Prayer is the only avenue by which men can communicate with God. Ti saludsod ti dayti nga bigat. Apay nga iti tao, apay nga datayo ket masapol nga kankanayon nga makikamunikar iti apo. Makisarita ken makiuman ken kuanan. So the first point of our lesson today to pray is this. Number 1, reasons why we don't prioritize prayer. Apay nga adu, dagiti Kristiyano, nga haan agkarkararag. Wenno haanen nga managkarkararag pay. Dati mabalin nga sika na pasneg kang agkararag ngam itahaanen. So, reasons why we don't prioritize prayer. Okay? So, ikang kayo ti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reasons no apay nga adu kada tayo ti saan nga mangipray prioridad iti panagkararag. Number 1, why we don't prioritize prayer? Letter A is because we don't know how to pray. We don't know how to pray. Kuna tayo nga mingket, Pastor, kasano nga agkararag, agkadyak matammo ti agkararag. Sino kada kayo kakabsat ti makaammo ti agkararag? Uno, sino kada kayo ti di na pay ammo ti agkararag? Kitakman dita Australia, alahan nga detay pa nang ibabain kada kayo no diyo ammo ti agkararag. Be honest. Isut gapo na nga the discipleship lesson ken class tayo tapno maisurumi kada kayo ti panagkararag. Apay, nga isurumi kasi kayat mi nga masursuruyo ti agkararag, ta isu dayta ti top priority ti maysa nga napudno nga disipulo. Okay? Australia. Sino kada kayo ti hanapay ammo tagkararag? Itayag naman ti ima na. Ammuyo amin ang ti agkararag. Ya, damaysa. Thank you for being honest, Brother Mel. Next week, brother, tawagan kayo tumanen, ag discipleship tanto, ta isurukin ka ti panagkararag. Amen? Thumbs up, brother? Okay, thank you for being honest. All right? So I will teach you how to pray. Kat si kanton ti para idaulo, may isa nga para idaulo ti kararag dita, brother. Amen? Okay. Intayo di Barangay 7. Barangay 7. Sino kada kayo ti hanapay ammo ti agkararag? I don't know how to pray. Amuyo amin ang ti agkararag? Okay, very good. Lawag, HBBC Lawag. Sino ti hanam mo pa iti agkararag? Hindi mo pa alam mag-pray. Itaas ang kamay. Yes, thank you for being honest. Damay isa nga nagitayag jay sango. Oh, kita nyon kakabsat,
tuno after that service, mabalin yung disciple ti apagbiit dayto yung kabsat tayo. Kat isuro yu iti panagkararag. Okay? That's your opportunity nga mangisuro ken kuana ti kararag. Alright? Pasukin. Sino ti hanapay ammo ti agkararag? Okay, so amuyo amin ng ti agkararag. Very good. Di Claveria, madamat gimong dagakabsat. Ijay apari. Dayman di apari. Sino ti hanapay ammo ti agkararag? Tayag na ti imanan. Dadan sa pelang kakabsat, ijay choir. Baka madamang choir pelang ti buy-buyaan dagakabsat. Okay. Awan, talagang handapay nga nadanon kakabsat deti nga punto. But anyway, agitayag dantutan ngam nalpaston, okay? Ngem, ti may nga rason, nuaping nagkarkararag ti ado nga Kristiyano, kat di na ammo iti agkararag. So ita kakabsat, kada kayo nga saan na makaammo, already the Facebook, ag-message kayo kakabsat because we are offering a free online class. Kat kaya't mi nga maadalyo, masurusuroy kada kayong estudyante ta MMSU. Amuyo, uray amom nga sulbaran ti square root, kan ti equation, di giti ado nga algebraic symbols, no dim ammo ti agkararag, hangkan to agbalin nga nabalaygi. Nabalbalaygi kanto ti biyag mo, no ammom iti agkararag. Iso nga please, let us know, put a message on the comment box and our AV team will notice that and will make sure that we can reach you and offer you a free online lesson how to pray. May kadwa nga rason no apay nga adu dagitisan nga mangi prioridad ti panagkararag is letter B. We did not plan and purpose to do it. Di tay nga min plinano kakabsat. Kaslang letay agkararag tay lang, dito day kunadan, nga sa tay agkararagan, no kasla masapul tay tiyapo. Sa tay agkararagan, no da problema tayon. Sa tay agkararagan, no adda tayon, iti kangitingitan, iti rigat. Han ko mga kasjay, ti kararag, kakabsat, ti kararag, haan isunang spare tire, nga no na flat tay ligay mo, kat isukat mo, nga kalano da problema mo, kat isun ti aramidan. Ti kararag san nga spare tire, pagbalinan tay ti kararag nga steering wheel. Ti steering wheel kakabsat, han na mabaling nga patarayom talugan, no awan manubela na. Tati manubela isut mangiturong talugan. Do not make prayer your spare tire. Nga samo lang malagipon ti Apo. Nga permit kararag mo. No ada problema. Pagbalinam ti kararag nga iso. Ti kasla mangiturturong iti biyag mo. Plan and purpose to do it. Masapul ako nam ti bagim. Dapat no makariingak ti bigat. Kararag ti umuna nga aramidek. Okay? Makita yung tunodamdama kakabsat. Ti may nga rason, no apay, nga awan jay plano tayon ti kararag is because we are too distracted by social media. Adoon na yan, ti Google tayo, may yuper tayo nga permin kakabsat, ti kape Facebook, kan kaka-social media, kat we are too entertained. Kadagiti mabuy-buya tayo nga pictures kan videos, ket awanen kakabsat kada tayo ti panggepay nga agkararag. Panggepem ngamin ti agkararag. Prayer meeting, panggepem ti prayer meeting. Hamu pagbalinan nga salang pagbalinan nga last part ti biyag mo. Letter C. Reasons why we don't pray. Rason no apay nga ditay agkararag. Dito pa'y gayam ti ko na ni Pastor June, no ko na prayer is not a band-aid. Ikabil mo man. For emergencies, but is a priority in your life. Hangko mga ti kararag kat pagbalin ng mga band-aid for emergency. Nga saka lang agkararag no dete ag-emergency ti biyag mo. Dapat ti kararag kakabsat kat pagbalin ng nga prioridad, importante iti biyag mo. And you put that so that everyone can copy. Okay? Read all together. Prayer is not a band-aid for emergencies, but is a priority in your life. Okay? May ikatlo kakabsat, why we do not prioritize prayer is this. A sinful lifestyle is keeping us from it.
A sinful lifestyle is keeping us from it. Mabalin kakabsat nga, at dadadi kita na develop tayo nga sinful lifestyle tayo. Ket amom ngamin iti basol, papatayan na dayjay spiritual desire tayo. Prayer is a spiritual activity. It is a spiritual habit. And sin will deaden, patayin na, will kill our spiritual desire to pray. Isung ako na ni John Bunyan, may isang Baptist preacher who wrote The Pilgrim's Progress, kuna nga kasta, prayer will make a man cease from sin, or sin will entice a man from prayer. Mabaling at ipanagkarkararag mo, ket pukawan na, wano yadayo na ka, iti panagbasol, wenno iti panagbasbasol mo, ket isun iti mangpabaaw, iti panagkarkararag mo. Pabaawan na, kakabsat, jay baram nga agkararag. Gapu kadigiti adu, nga basol nga pagbibiyagam. So that's why prayer is no longer a priority. May kapat, fourth reason why we don't prioritize prayer is this: pride and self-dependence. Pride and self-dependence. We are too confident on ourselves. When we have created a mechanics or strategy that we know it works and we feel there's no need to pray, because the mechanics is there, everything is prepared, and it will just work out. Now, no da dumamat kakabsat, gaputa da tayo ti pick iti success ti biyag tayo, uno balaygi, ket kaslang feeling tayo kakabsat, na aramid tayo dayjay, ket dayjayan ket hantayo mutin nga agkararag, we no longer pray like we should. Isung aganad tayo kakabsat, numan kada kayo itang agundaway, you are at the peak of your success or victory, be careful ta, gaput kinabalaygim, kinarangay ti biyag mo, saanan nga prioridad iti panagkarkararag ken ka. Amoy kang kay ti maysa nga ilustrasyon kakabsat, dinggan nyo dahito nga naimbag. Itudo ken iti danom ket blessing. Gusto unuhaan? Itudo ken iti danom ket blessing. Ngem no sobran ti tudo, wano sobrat pa nagsibog ti mula, anak mapasamak kaday tamulam. Kada kayo nga mothers, nga damulmula na kakabsat, dagay nga fathers, nga agtaltalon, no di kita mulayo kat masobraan iti tudo malayos. Wano day tamulayo, sibog kay nga sibog, bigat ag sibog, malem ag sibog, anat mapasamak ka, digita mula yung kakabsat. Anat mapasamak? Malmes, malungsot, ket madadael. Kastamot ti success, ken balay gi kakabsat, if we have a success and victory, nga hantay kabailan nga i-handle, kala jay mula, di na mahandelan jay kaadot insibuk mo keng kuana, aganad ka, tabaka di kita nga balaygim, honor mo ti eskwela, wano panagrang ay ti panagbiag mo, limasin na ka, lungsutan na tabiyag mo, kat dadaulen na ka kakabsat. Han nga dakas ti balaygi, iti nangalto nga honor ti eskwela, narang ay, nalabon nga panagbiag, nga masapol nga ammom nga ihandel digito yung abanbanad. Ket no gapon ti kinabalaygim, kinasuccessful mo, kinalaing mo ti eskwela, panang daydayaw ti tao ken kan, ket hankan nga managkarkararag, hankameten nga managatendar ti kapilya, hankan nga mabagbagaan nga pulos, agannad ka, because kaslakan tay mula, nga nasobraanan ti sibog, nasobraanan ti tudo, ket malungsot kan, madadael iti panagbiag mo. Mabalin ako nam ita, pastor, anang arod ti dapat ga aramidek? Kasanot pa ng handel ko, no ti apo itden na kanyak ti balaygi, ti laing, tinapintas sa talento, napintas nga nayas ti negosyo,
Wano napintas nga nayas ti trabaho. Wano kastamatan dagiti mulak ket mayat iti apit. Anat pa ng handle ko, kasano ti dapat nga ramidek. Ti advice ti Biblia, agtalinaed ka nga napakumbaba. Agtalinaed ka nga agtalag ti Apo. Saan nga di kwartam ti pagtalkan. Numan pa adut savings mo. Numan pa da investments mo. Ni Apo Diyos latta ti pagtalkan. Masapo naman nagkarkararag kalata. Tapnon uray kasano, ti kaado, ti balay game. Han ka nga malungsot. Han ka nga maperdi, apay, gapo, tasikakat man nagkarkararag lata iti Apo. Prayer is the way to handle successes, victories, and blessings in your life. Han nga dumakkel ta ulom, no di ket puso ti dumakkel. So makita yu ita kakabsat. Pagbalinam nga top priority ti kararag, tati kararag, isut shield mo, isut protection mo, tapno sang kagbalin nga napalangguad, tapno hang ka bumaaw, hang ka makalipat, hang kagbalin nga napalangguad. Prayer is your shield to pride. So makita yung kakabsat. Be careful of pride and self-dependence. May kalima, nga rason why we don't prioritize prayer is this. We don't realize the purpose why God has commanded us to do it. We don't realize. Hantay nga ma-realize, hantay mabigbig kakabsat. DJ purpose, no ape nga imbaga, wano inbilin ti Diyos, nagkararag tayo. Kasla kuma DJ may isang ubing. At dada di kita ibagbaga tayo no kwa nga instruction. Ngem gaputa saan na nga makita, DJ pateg, wano resulta nga naimbag jay ibagbagam ken kwa na, iso nga di na aramiden. Di ba? Kunam kumaking kwa na anak ko, kanam deta parya. Oh, hangko kayat, hana makita, DJ, napintas nga resulta wano epekto. DJ ibagbagam ken kwa na. Kastamat kakabsat. Ikararag, may sa nga basic nga practice ti may sa disipulo ni Kristo. But you know why many of us do not prioritize prayers because we do not realize the powerful, fruitful, productive result when we pray. Di yun lang amo kakabsat, no ape nga imbaga ti Apo. Hanaimbilin ti Apo nga agkararag ka, no awan iti naimbag nga gapuna, kanagbalin nga resulta na, apay nga inbilin na. Okay? So we should realize, makita yun to itata, kakabsat, iti blessing, iti kararag. Now, sumaruno, nga rason, why we do not pray. Okay? Dito yung kakabsat, song batak dito eh. Kung natin siguro, I tried praying, but I did not get the answer. Sino kada kay tinakapadas ang dayda? Pastor, pinadas kumot ngamin tinagkarkararag. Ngem awam met, tinakitak nga resulta ti panagkarkararag ko. Or, mabalin ako natayo, it did not work for me. So, kaslang ko ma-vitamin, wano, digitay supplement. Kat kunada, no kwa kat, adadetay supplement nga it works for others and it does not work for me. So, kunada, no ag-take ka ti supplement, make sure it works for you. Kumbaga, haan nga DJ supplement, it works for everyone, kalakad jay ti kunada. Kaslang kas jay ti panang realize tayo nga, ti kararag, Pastor, it works for you, but I tried it, it does not work for me. Or mabalin ako na tayo, how come, adada observations tayo, ado tamok naman nagkarkararag, ng failure mo latag, biyag na pastor, kasano nga na? So, how am I convinced nga mangi-prioritize ti kararag, kada do tamok nga kararag, man naki-prayer meeting, ang failure mo latag, biyag na pastor. Mabaling nga daday nga rason ti panunot tayo kakabsat. Well, first of all, masapol nga ma-realize mo kakabsat, nga ni Apo Diyos, no nagkararag ka, sumungbat, talo a klaset sungbat, yes, no, or wait. Mabaling nga, hindi ko na nagkararag ak pastor, ngem, hamat nga, napasamak din kararag ko, mabaling nga tisungbat ti Apo ging ka, hindi no. And so that should not discourage you to pray. Mabaling nga tisungbat ti Apo king ka, wait, apay,
because you are not yet ready for the blessing. So bilantay jay no, apay nga no ko na tiapo king ka, kasi ada na imimbag, nga napanunot tiapo nga itud king ka. So han nagaputa, nagkararag ka, kat han napasamak, di kayat mo nga dinawat tiapo, kat agso idirik nam, kat maupay kan, kat kunam, madimag gayam. Kas na dete, gimatang ka kakabsat ti may nga banag, han na nag-workout, wano nagmula ka, nagtudo na perdi jay mulam, di mo kayaton ti agmula. Haan nakakabsat, hanga jay kararag ti problema, masapol maadal mo, daytoy nga banag. Secondly, di jay kunata yung nga, damot amok nga kararag, ng failure mo't lahat ti panagbiag na. Kabsat, we cannot judge. But I can say this, at the lesson tayo kakabsat, di ko na tayo nga hindrances of prayer. Uno prayer killers. Alagat mesan to nga lesson deta ti mesa nga Merkules. Mabali nga kararag no daduma, ngayon kaslawang makita tayo nga napintas nga pagresultan ti biag tayo, tay panagkarkararag tayo, gaputa di tayo makita, di kita'y makailapad, wano mangdadael, killer iti prayer, iti biag tayo. But the bottom line is, prayer is not the problem. Awan problema kakabsat di kararag. Ti kararag dakkel iti maramidan na iti biag tayo. Iso nga, nukunam kat kararag, api kaslawang makita nga pagresultan na, evaluate ang tabiyag mo, tabaka adada, dagiti ham mo makita nga banag, kat isot gapo na ta, uriag kararag ka, adagayang problema, di biyag mo, nga masapo la balbaliwam, tapno di kararag mo, makitam ti resulta kan epekto na ka. Kalata motorcycle kakabsat. Kala deti motor idin unana ditoy. Kik ka nga kik, kugtar ka nga kugtar. Mano nga kugtaran kakabsat. Urela nga mapisak DJ, dapanta sa patos unti kakukugtar. Ado nga effort, ngem dipulo sa gandar, gayam kakabsat, narugit jay sparplag na. Di ka duray maming gasot, mamin ribo nga kikam kakabsat, dipulo sa gandar, at narugit jay sparplag. In the same way, uray maming gasot, ribo tayo ngagkarkararag, at dagayang problema ti biag tayo, iso nga di tayo makita, tinaimbag nga result, di pa nagkarkararag tayo, iti biag tayo. That may isang dakil nga lesson deta, separate lesson. But I just wanted to address the issue, pinadas ko met ngamin, miyem dimet ngamin nga nag-work out. Maudi kakabsat, why we don't prioritize prayer. Apay nga do, digitihan na mangi prioritize, ti panangikararag, kan panangibabaet, kadagiti kakabsat, letter G, lack of concern for others. Lack of concern for others. If we care for our brethren and for the people around us, the first thing we should do is to pray for them. Kasla kumadeti, church tayo, ministry tayo, ti apari. Kakabsat, sino kada kayo ti mangikarkararag kadeti mission tayo ti apari? Alaman, kitan tayo man? Adda kadi? O praise God, adda. Amom no api hamo ikarkararag ti apari because awan di panunod tayo. Mabalin siguro nga hanga deti awang concern tayo. Adda concern tayo. Ngem awan iji panunod tayo nga, masapol dat kararag. Isong ikararag. Kukot ita kakabsat, kaya't kung i-emphasize kada kayo, nga dayto nga ministry ket maysa kadagiti new ministries tayo. No kuma baby kayanak masapol nat masapuyot. Dakalabanag di papapan mi ken Pastor Jun ang anamet lang kakabsat once a week, once every 2 weeks nga mapan kami. Ket no amin tayo kuma ikararag tayo ida kakabsat. Agasam no mano tayo nga mangikararag ti binigat ket kuna tayo apo. Urihan na kad makapanda Pastor John kan Pastor Provi, di apari itang, bendisyonam dagiti new believers, kan new members, tahanda ko mga aglamiis, handa ko mga backslide, kan kanayon mong ipalagip kadakwada, ti schedule ti gimong tapno agdingeg da apo, kat dumakkel da, urihan na makapkapanda Pastor John ang kanayon ni Jai. Agasam no, binigat nga, dagakasta nga mangikarkararag, di kada listo nga grow,
rumang ay na bunga dayta nga ministry. Why? Because more prayer, more power. So nga manipo dita kakabsat, ikararag yun dito HBB si Apari. No nakaring kay tibigat, Apo, malagip ko, dedi panangilay ni pastor kada kami, dedi dadagsan ti HBB si Apari. Apo sawan ba itultulong ko, uray kad lang, dedi kararag tidak kila maitulong ko, Apo. HBBC Australia. Pakita mo, HBBC Australia. Kakabsat, kada kayo nga members, iti HBBC. Sino kada kayo ti mangikarkararag, kada iti ministry tayo ti HBBC. Kada gito yung kakabsat. Who among of you are praying for them? Yes, thank you. Dada nagitayag iti ima. Kita nyo kakabsat. Ministry ti church, trabaho ti Apo da ito'y. Kat no makita da ida, oh amen, makabless di gito yung kakabsat. Amom, sa balit ragsak mo, nga makitam di gito yung kakabsat ti kadagimong, no adapaset mo nga nangikarkararag kadakwada. Isn't it? Amen, kakabsat? Oh. So pray for them. You don't know their burdens, you don't know their problems, but my point is, isudakat barupay lang iti pamati. Naganus pay lang. Adupelat sulisog nga mabalin nga mang tipuog iti pamati da. Ngem no adutay nga mang bakod kadakwada ti kararag, hanto agbalaygi dagiti plano ni Putin kadakwada. Amen. Baga kabsa, apay Putin mo tinaibagakon. Hantog balaygi, digiti plano ni Satanas kadakwada. Apay, wanta adu tayo nga mang barikada, mang proteher, mangalad kadakwada, iti karkararag. Kakabsat, ma-realize tayo kumaita, ti kararag ken panangibabaet, top priority, ti faithful disciple of Jesus Christ. Amen, kakabsat? May kadwa nga punto. So nakita tayo why others do not prioritize prayer. Ket correcten tayo dahi nga problema. Secondly now, why prioritize prayer? Why prioritize prayer? Apay nga pagbalinan tayo nga top priority ti kararag. Umuna ti amin kakabsat, letter A is this. God has commanded it and He promised to answer. Praise the Lord. Inbilin niya po Diyos, katin karina kakabsat, nga sungbatan na digiti kararag tayo. If you know Jeremiah 33:3, sabay-sabay tayo, nga mangi-quote, everybody, don't put the verse in the screen, just everybody, let's quote it together. Go. Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things, which thou knowest not. Paunay kan kakabsan. Oh, ikabil mo day verse. Call unto me and I will answer thee. It's a royal command. You treat prayer as a royal command. Anot royal command? Ay kat the orange nga mainom, royal. No, royal command means it's a command coming from the king. So what a great honor and privilege, kakabsat, that the King of Kings is inviting us for a conversation. Agasam no awisan na ka ni gobernador nga makidialog ken kuana. Uno ni president, you consider it a royal command. You are willing to set aside your schedule. Stop no naman pang ka makisarita. Kat kakabsat, ti Apo, King of Kings and Lord of Lords, is commanding us to pray. And He promised to listen to our prayers. And He promised to answer our prayers. You make it your top priority. May kadwa kakabsat, why prioritize prayer? Because prayer builds our intimate relationship with God. Prayer builds our intimate relationship with God. Amoyo, as a Christian, I've been a Christian for a long time. Katang ko ibaga kakabsat, nga nadanon ko DJ level, iti relasyon ko iti Apo. I'm still growing in the Lord every day. And I praise God, nga in many ups and downs, through tests and trials and triumphs, nagbalin nga nasamit ti panakilangan-langan ko iti Apo, kadagitoy nga paspasamak ti panagbiag. Amuyod sekreto,
panakisarsarita ken kuana. Kadigiti adu nga parikot, ana tinangted, ititibker ken nang paasidig pa'y tiyapo kanya, panakisarsaritak ken kuana. Kadigiti adu nga balaygi, tiyapo kasarsaritak, Apo, thank you, I am not worthy, I praise you for all of these blessings. I what a privilege, ka nagtiwisdom, Apo, nga mang-manage kadigitoy, nga bendisyon nga itid mo. So kakabsat, haan nga ti problema, haan nga ti prosperity, kat gapuna nga bumaaw tayo, unog lailo tayo tiyapo, no di kat iso kumatya dadda nga rason agkarkararag tayo pa'y, kat babaan ti kararag, ma-build up ti relasyon tayo kayong kuanan. May katlo, why prioritize prayer? This is a very powerful one. It shields us against worries and anxieties. Oh, adot tao itatagakabsat, nga permi nga adot pagdandanagan na, pagparparikutan, kati kararag isut mangbakod, iso iti mangalad kadigiti pampanunot tayo, kadigiti adu nga worries. Why? Because when you cast your cares upon Him, He reassures you that He is a God of grace and He has everything under control. Wow! Nagpintas daytan kakabsat. Amom no karkararag ka, ti may isa nga function ti prayer ket panangi datag mo, panangi purwak mo, dako na ket casting all your cares. Diji panangi boksilam kiniapo Dios dagiti amin nga mang disdisturbar ken ka. Amin nga kaslamang pakapoy kad iti panunot mo. Ibagam kiniapo Dios, pour out your heart to the Lord. Kat di pa nakisarsaritam tiyapo, amom, something happens. Because iji kaungam, tiyapo mariknam nga kasla pagtalnaan, nakaisot ko na di Philippians chapter 4, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts through Christ Jesus. Tiyapo patalgedan na ka, nga kunana, anak ko, dakkel ti parabor ko, and everything is under my control. So nga, ti tao, kakabsat, nga managkarkararag, kat pukawon na ti panagdandanan. Mabaling ako ng pasto, kararag at nga kararag, adumot lata ti pagdandanagak, wana ta dim na sursuro, di usto nga panangi commit iti apo, dakiti adu nga pagdandanagam. Amen! May mayat ti agkarkararag, ngem iti agdandanag. Everybody say that together. May mayat ti agkarkararag, ngem ti agdandanag. Okay? Number 4, may kapat kakabsat nga rason no aping ay prioritize tayo ti prayer is this. It positions you in a way that God can greatly use and bless you. Iposisyon na ka. Ikabil na ka iti maysa nga estado, tapno niya po Diyos kat maaramat na ka, ken mabendisyonan na ka, iti naindaklan pa'y. Amen? Padasam tamula kakabsat, uno padasam iti agmula, iti awan pulos water source na. Uno awan pulos irigasyon na. Anat mapasamad, agad agbambanog kalaeng. Bambanog, awan serbina, kasi matay tamulam. Ngayon padasem ti agmula, ije ada water source uno da irigasyon na. Anat mapasamak? Napintas to ti apit. So in the same way, uray kasanot kaadot, effort tayo, iti biyag tayo, obraan tayo kakabsat. No awan iti blessing iti yapo. Agbambanog tayo laeng nga bareng-bareng. Isu nga masapol, nga kararag ti pangilugaran tayo, dagiti amin nga aramid tayo. Kakala di agmulmula. Napan nagmula, do nga effort na. Ngam awamot pulos pa ipadanom na. Di kad matay tay mula na. Hello? Ngem padasam ti mapanagmula, da irigasyon na, ada water source na, akat napintas ti apit mo. So datayo mat, uray kasanot, ado nga pa nagbanbanog tayo. Nga mang fill up, dagiti kasla inadequacies tayo. Adun san tinapadpadas tayon kakabsat. Patin sa pa yun, dagiti mangkukulam kadadaduma, napadas tayon, adu nga effort.
no awan ti blessing, no awan jay danom. Kasano kakabsat nga agbalegi kakadagita nga aramid mo. Isu nga, digito'y panggap tayo, adu nga plano, aramid tayo, ilugar tayo nga imula iti kararag. Nga isu ti ayan, iti adu nga danom. Which means nga, ti Apo kakabsat, makita tayo ito nga isut mangibanag. Dayjay sa nga pulo nga aldaw kung mga akamplisaran tayo. Gaputa, the blessing ti Apo, nalpas ti do aldaw. Dayjay kasla nakarigrigat nga obra nga assignment, gapo iti kararag ken blessing ti Apo, napagbiit mo lang nga nalpas. So, awan kasla magudgudilan tayo kakabsat, gapo, tadi tayo prioritize ti prayer. So, brethren, listen. Anyaman dayta nga aramid tayo. Trabaho, business, panangi-raise ti anak, plano kanda dumapay. Pagbalin ng mga top priority, ti panakisaritam ti Apo, nga ibagam digito yung abanag. Kat dawatam nga bendisyonan na, digiti amin nga aramid mo. May kalima. Why prioritize prayer? Because through prayer, we receive the strength and energy to face our battles and tasks. But they that wait upon the Lord, dagiti agkamang ti Apo, dagiti agkamatalek, agtaklin iti Apo, that they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Sino kada kayo kakabsat ti kanayon nga napigsa? Amoyo nagdagsan ti biyag tayo, amoyo no apay, kaputa di tayo karkararag. Ngamnog balin nga man nagkarkararag tayo, rin na dagsan, dagiti sangsangwan tayo. We will receive the strength and energy to face our battles. Nagpintas di kariti Apo, I will strengthen thee. Ngam kasano nga pabilgen na tayo ti Apo kakabsat, di tayo met nga makisarsarita ken kuana. So with this, nga nakita yo, negative, why we do not prioritize. Positive, why we prioritize. The challenge therefore is, let us give prayer top priority in our life. As I close, kasano ti panangi-devote tayo nga ron, ti biyag tayo ti kararag. How to devote ourselves to prayer. Kasano tayo nga i-devote ti biyag tayo, ti panagkararag. Umuna ti amin kakabsat, commune with God while in bed. Commune with God while in bed. Nakamuno sino kada kayo ti mga aramid dayta, ngam inaldaw kong aramiden dayta kakabsat, personally. And I find it, nga gapu kada ito yung aramid kakabsat, mariknak iti panang papig sa tiyapo kanyat. Makitak ti nagbalinan nga adu nga bunga na, dayjay nga nakaidaak pelang tibigat, kat kasarsarita kon iti yapo. Dayjay kat tay sakbayak nga bumangon nga devotion. Is that in the Bible, Pastor? Yes, Psalms chapter 4, verse 4. Anak ko na ti Salmo 4:4. Stand in awe and sin not. Commune with your own heart upon your bed and be still. Tiyan na sound deti, commune with your own heart, kakabsat. Kat evaluate ti biyag mo in a way of prayer. Kasarsaritam iti yapo. Kas panang evaluate mo iti biyag mo while in bed. Be still, stand in awe. You cannot stand in awe no mo makita iti bilag ni Apo Dios. You cannot be still no hanga ti Apo kakabsat iti context. Daytoy nga panakisarsaritam iti sarilim. Isu nga ti aramidem ti bigat. Aglano na iti masulit ka pela nga bumangon ngam nakariing kan. Ti aramidem kakabsat habang nga nakaidda ka, hanga daytay masulitak pela nga bumangon. Alak man pela tay cellphone ko, i-check ko man pela tay Facebook. Apo. Ay bayag ka nga Facebook, mesa oras. Deta mesa oras mo nga pa nag-Facebook, awan na itulong na nga naimbag ka. Ngem no imbabam, di cellphone mo kat nakaida ka kat kasarsaritan pelang ti apo, kasarita ka man. Ibagak man namin king ka, digiti nga detalye ti biyag ko. Pouring out your heart to the Lord. Tuno bumangon ka kakabsat. Permit bang artipusom? You know what? Dayto nga message, dayto nga preaching ita, kan uray into numalem. Bunga dayto di pa nakisarsaritak ti Apo habang nga nakaiddaak. Kung kunak ti Apo, umay manon ti Marso.
kat maibusan naksamot kan ti i-preach apo. Deta takala problema kan dadagsan di panunod ko ita. At the series of lesson ko, why I am proud to be a Baptist, ang mesa lang agimong dayjay. Ket ni at the Sunday morning, at the Wednesday night. Apo iturong nakadi apo. Pag amuam kakabsat tatiya po, i-impress na kanyak. Kabimango nak, nag-devotion nak, kat nagkararagakon, kat rinugyakon kakabsat, dating a lesson. Iso nga dating a lesson, ngayon share ko kada kayo, kitam, na bunga jay biyag mo, no habang agit idda ka, kasarsaritam itiyabo. May kadwa, organize your prayer list. Organize your prayer list. Mabaling the notebook mo, kadigiti da duma, cellphone, kabil mo dyan ta notes, kat ikabil mo dyan digiti topics nga dapat nga ikararag mo. Schedule mo, kunam Lunes, kararag ko ni pastor, Martes, kararag ko ni pastor, Merkules, ikararag ko ni pastor. Di ka pala ikabil ti all week. Diba? Unuhaan ko na Monday, ikararag ko nga inayon iti church ti Bagara. Tuesday, church ti Lawag. Wednesday, church ti Pasukin. Thursday, church ti Hawaii. Friday, church mi ijay Sanctuary, ijay Australia. Sabado, ijay Apari. Claveria, iti Sunday. So, aday schedule mo nga mangikararag. Amen. Organize your prayer list. May katlo, commit to daily quiet time with God. Discipline yourself. Haang nga cellphone ti umuna nga bagkatem. Daily bread kakabsat. Ti Bible, di pa nakisaritam ti apot unaem iti bigat. Okay? Number 4, get your devotion for prayer burning. Anot kahit nga sawon deta? Tiga na sawon kakabsat, no burning, amom data kayo, tapnon ti kastakat agtultuloy ti rubrub na kakabsat sungrudam. No ikatam ti kayo, di kad maidep dayjay apoy. Sungrudam, tapno adadapay nga gumilayab. So ti aramidem kakabsat, tapnon ti kastakat ti prayer life mo ket nabarbara pay, sungrudam. Kasano pa nang sungrud ko, pastor? Akat baki fellowship ka digiti man nagkarkararag. No ti kapel fellowship mo han naman nagkarkararag, kakabsat, han na mapabara ta prayer life mo. So maki-fellowship ka digiti man nagkarkararag. Mabaling nga dating nga preaching, kaputa may upload on the Facebook, ulitum tumanan na dinggan. Uri agdigdigos ka, i-flame. At dakatalugan mo, motor mo, unag ti jeep, i-flame kat kunam apo Diyos. Na-realize ko ti top priority ti prayer. Kaya't kung asong rudan dating nga dadagsan, jak kayat na bumaawak pa apo. Iso nga kanayo na dinggag, ulit dati series of lesson ni Pastor ti prayer, tapno adadda nga bumara ket rumubrub ti panagkararag ko. May kalima, letter E. Make it a habit to pray before doing your activities. Make it a habit to pray before doing your activities. Pagbalinam nga ti kararag ket isu iti top priority sakbay ngagtrabaho ka. For example, okay? No nag-drive katalugan, sakbay nga tumaray, akat oray basit lang, apo tulungan nagsalakniban na kami, ikanawa na kami, apo Diyos. No mapangkagubra, apo, as I go to work, sikati, makibaet ka digiti aramide ka, apo Diyos. Amen? Ag-exam ka, Lord, before I take the exam, kanak ti wisdom. Ag-review ka, apo nagado digiti review, kat sakbay ka di nga rugyanak, dumawat ak ti wisdom kan ka. Make make it a habit to pray before doing your activities. Next, number 6. Don't miss the church prayer service. Dahito iti may sa nga mang pabarat prayer life mo. Don't miss the church prayer service. We have our Wednesday night prayer service. Kada kayo nga dati MMSU, you can join us on our prayer service. You can send us your prayer request. Kat kunam apo, I will devote my life, nga iti Wednesday night, maki-join nagti prayer. Last but not the least, letter G, ito kakabsat. Value prayer as if your whole life depends on it. Value prayer as if your whole life depends on it. You know, there is no substitute for breathing. Awan ti mabaling nga pangsukat mo, DJ panaganges. Mabali mo ka din ako na, yakmampelang agang anges, mga anak.
Handa ka mabiyag di pangan, di ka agang angas. Kasi ti panagangas, awan ti mabalim mo nga isukat king kuana. Kat dapat kas jay ti kararag, kan ka nga kunam, apo, kaladyak amo ti agbalegi no jak nagkararag. Kaladyak amo nga mapagsusuro ti trabaho no jak nagkararag. Dapat ibagam ti bagim dayjay iti apo. Apo kas ladyak amo nga rugyan dagiti trabaho no jak imuna nga nagkararag. Value prayer as if your whole life depends on it. It's your survival kit, not only your survival kit, but your key. Kasla mo malukatan, dagiti doors ti biag mo no awan iti kararag. How foolish to live in this world without prayer. As I close in conclusion, you may have everything in the world. Kada kay ngagbuy-buya ita, listen. You may have everything in the world, but if you do not have Christ in your life, you do not have a personal relationship with God, you are missing the wonderful plan of God for you and the eternal life that He freely gives. So kung iti dating abigat, you're a first-time visitor, you're a guest. No awampay ni Apo Jesucristo kan ka, awampay ti relasyon mo ti Diyos, dakkel ti namisam, mamisam ti plano ti Apo kan ka, kan di biyag ngagnanayon nga isagsagot na. Today, accept Jesus as your personal Savior. If you're a believer of Jesus Christ, disciple ka, and you do not have a strong and dynamic prayer life, you are missing out blessings, the opportunity to enjoy an intimate and growing relationship with our God. He wants to bless and use you, but it requires that you devote yourself to prayer. Tiyapo kayat naka nga usaran, kayat naka nga bendisyonan, ngem kasapulan nga i-devote mo, itibiyag mo, iti panagkararag. Will you commit to develop a strong and deep relationship with God? Will you commit that? Amen? Will you ask God to forgive you for being prayerless? For not valuing the time you are supposed to be communing with Him? Amen? Daiti ko matikararag kan desire tayo amin. Everybody read this. That is last part. Everybody? Lord, everybody. Lord, teach me to pray. Help me to devote my life to it. Lead me and guide me. I want to be a valuable vessel for your word. Kahit ko apo ti agbalin nga nausar nga vessel iti trabaho. But this requires that we devote in prayer. So hamo mabaling nga ibaga nga hangko kasapulan ti agkararag, no? Be careful of self-dependence. Even our Lord Jesus Christ, despite of His very busy schedule, He finds time to pray. Daniel, he prayed 3 times a day. Dahil titulbuk kan sikreto, iti may nga nainbalegyan na Kristiyano.